Assalamu alaikum warahmatullah. Añí Muhammad Shorif, ibá Arkan Times Rohingyar hóbor. Aijja roibar, 1 tarík Jun 2025. Aijjar hóboror surkí. Bangladecót tuánor hámla, Rohingyar moot. Bormar bairottu aró hozzor mukabela. Bangladecór Molana sáfor aros, ARSA re eri dibor. BNP toitta hókumotor boiçók, decór radar búçor fáisala. Bangladecór kemor perecan, Rohingya mastor ókkolor betonor lussán. Cópru cóoror Mokbagi dhaiyar hámla, militari mootor lussán. Caina Amerikar toiyari, Arkan estor nozoror fáida. Bangladec Nuahálir elakar Bácuncor dhiyattún héndilla 50 zon hañsí foijjonto Rohingya ókkol but loiyóna zaibor cómot héndilla doriyat dufiyóna sair zon Rohingyar moot óiye, no zon Rohingyare tuwai lot nofade híyanor fúañtina 25 zonor uore foijjonto Rohingyare basai loi faijje buliyó Bácuncor dhiyar fulicor zimmadar torfóttun elan goijjé de híyanor fúañtina héndilla but loi zaibar cómot boiyaror tese héndilla becá-becí hámla gorónor zoriya but dufi giyói buliyó hoiyé. Bangladecór eriyar bútore becá-becí tuánor de zor boiyar ónor zoriya Bangladecí de héndilla Rohingya refuji ól Cox's Bazar elakar modde asé de manúic ókkoló becá-becí háitoloiti duk fadde híyanor fúañtina gór duar ókkol becá-becí lussán ói giyói, héndilla rasta gáçat de becá-becí manúic ókkolor becá-becí lussánor hálotor modde mukabela gorí za forer buliyó kemor modde asé de Rohingya ókkolottún héndilla becá-becí biyaram loi duk far buliyó Arkan Times midiyar modde kemor bútottún de Bácuncor dhiyattún riport goijjé de híyan zana giyé. Yián óiye de Bangladec riport. Myanmar zalem militari kaunsilor toitta President Min Aung Hlaing e pawar kop nogoríbar age decór modde hozzo hom tákileyó ehónor thaimor modde pawar kop gorína decór bairottu aró hozzo becá-becí bari ói giyói de éçe bútore héndilla Bormar thiañ 70 biliyonor uore foijjonto héndilla hozzor hálotor modde mukabela gorí za foredde híyanor fúañtina muúmikká héndilla Bormar bútore zibá thiañ foicá ókkol asé híbar uoreyó becá-becí lussánor hálotor modde mukabela gorí za foribó de híyanor fúañtina Bormar bútore din bodin gorifor hálotot de thiañ foicár de héndilla decór thiañ foicár kimotó homi zaibói de híyanor fúañtina decór modde lagedde bairottu aró hozzo bicí boni aigiyói buliyó militari cif toitta President Min Aung Hlaing or hókumotor dhaiye elan goijjé de híyanor fúañtina. Ar sairottor hottún héndilla decór bútore lorai de fosádor zoriya, búsalor zoriya thiañ foicár bairot de thiañ foicár lussán ói aiccé buli hoi decóttar uore tulí diya de híyanor fúañtina militariye pawar kop gorí decór modde bisnesor uore de thiañ foicár becá-becí kimotó homi giyói buliyó hoiyé. Yián óiye de Myanmar militari riport. Myanmar Arkan State or bútore nizor hók azadire faibolla buli Bormar zalem hókumote de bagir dhai loina difens de mukabela goijjé de zibá Rohingyar azadire faibolla buli zalem militari kaunsil loina lamba thaim foijjonto mukabela gorí accíl de zibá ARSA, Arakan Rohingya Salvation Army r Commander in Chief janab Hafez Ataullar híbar sáñti ókkolore Bangladecór hókumotor fulice de RAB de hókumotor dhaiye gireftar goijjé de híyan bekanuni buli hoi Bangladecót asé de héndilla scholarship Muslim community de asé héndilla ulama ekram de Molana sáf miliyena Bangladecór rajdhan Dhaka lóti héndilla oinno aró cóor ókkolor modde ARSA r Commander in Chief janab Hafez Ataullare zoldi Bangladecór hókumotor toitta Prime Minister Doctor Muhammad Yunusor hókumotor torfóttun eri dibolla de héndilla Rohingyar azadi cántire faibolla buli Bangladecór hókumotor torfóttun modot goríbolla buli héndilla scholarship Molana sáf ókkole aziya becá-becí horotal goijjé ar híbare eri dibolla de Rohingyar uore soledde zulumore bon goríbolla yó aros. Yián óiye de Bangladesh riport. Bangladecór toitta hókumotor zimmadar Doktor Yunusor torfóttun héndilla BNP Bangladesh Nationalist Partyr re mumikká aiyédde Junor 2 taríkor modé boiçókot mocora gorí zaibou buliyó BNPr Standing Committeer zimmadar Mistar Ahmod loiyóna mumikká héndilla decór bútore decór dimokrasi de cánti de razar búçor uore mocora gorí zaibar asé buliyó Doktor Muhammod Yunusor hókumotor hañsé BNPr torfóttun aros goijjé dé yíanor fúañtara fura Bangladecór bútore 50or uore foijjonto siyasi partir dái miliyóna 2025 Disemboror modé hámaka decór razar Prime Minister bút goríbolla buli Doktor Muhammod Yunusor hókumotor hañsé dorhás goijjé dé yíanor fúañtara BNP de toitta hókumot loi mocora gorí hon torika loi decór razar bút gorí faribóu yíanor uore fáisala gorí zaibar asé dé yíanor fúañtara fura Bangladecór bútore honó perecani de ocánti nuaiyé dé héndilla torika loi dimokrasi de azadi torá bút di faribólla buli BNP ye kucíc gorí zaibou buliyó hoiyé. Yían óiye dé Dhakar riport. Bangladec Cox's Bazar kemor modé héndilla Rohingyar gura fuain ókkol elómore hásil gorédde héndilla mabola ín tiañ foicá loi de héndilla mastor ókkolore beton dite muckilor hálotor modé mukabela gorá foredde yíanor fúañtara házaror uore foijjonto mumikká mastor ókkolore tiañ foicár de héndilla ham horosor uore de mumikká iskul ókkol bon ói zaibou de héndilla UNICEF de héndilla Rohingyar community de asé héndilla mastor ókkolor torfóttun perecanir sáte mumikká mukabela gorí za foribóu buliyó hoiyé. Junor 30 tarík foijjonto ziín héndilla iskulor modé fanná ókkol forai aiyér mastor ókkol hítararé beton diya zaibou. Yar baade mumikká ar beton loi de héndilla tiañ foicá loi bicí muckilor hálotor modé bon óibou de yíanor fúañtara Rohingya refugee lla de héndilla Bangladecór elaka ókkol Cox's Bazaror modé UN or under de UNICEF or under or modé fanná fori aiyér hítara iskul ókkol bon ói zaibou de héndilla hálotot dehá zadde yíanor fúañtara héndilla iskul ókkol bon ói aiyédde óile Rohingyar gura fuain dilla becá becí elómor uore lussana hálotor modé mukabela gorá foribóu de yíanor fúañtara tiañ foicá loi bajet loi no bonodde hálot loi na iskul ókkolore kessú hom bon gorá zaibou de yíanor fúañtara kessú maincóre beton di no faribóu de héndilla asé buliyó hoiyé. Rohingyar fuain dilla de mastor ókkololla bicí mukabelar hálotor modé mukabela gorí za foribóu de héndilla riport. Yían óiye dé UNICEF. Myanmar Arakan State Chapru hóde cóor híyanor modé Bormar zalem military council edde Mog bagi dhail loiyóna larái óiye dé íbar modé Mog bagi dhail torfóttun Chapru cóoror Mountain hóde zaga híyanor modé larái óiye dé íbar modé héndilla Chapru cóoror 2 lombor military chief ekzon Cholong Kraing ore de híbar sáñti dazonor uore foijjonto zinta dóri faijjé dé híyanor fúañtara becá becí military ókkol mari félai dé híyanor fúañtara kessú military ókkol héndilla Mog bagir fúañti hátiyar ore félaina surrender ói Mog bagir fúañti cámil óiye buliyó Mog bagir dhailor hotá hoiyé zimmadaror torfóttun elan goijjé dé híyanor fúañtara Chapru hóde cóor híyanor modé Mog bagir dhaiye military uore hámla goijjé dé íbar modé kessú military ókkol zohómor hálot loina dái furi dái giyé dé hítarare military ai modot goré bol goré héndilla mumikká Chapru hóde cóor híyanore hom thaimor bútore hámla gorí loi zaibálla toiyarit lodde íbar modé PDF edde Ino Maham edde héndilla aró becá becí sáñti ókkol miliyóna Mog bagire bol dedde hálot loina mumikká Chapru de Saitwi hóde zaga híyanor modé hom thaimor bútore military hótom gorí zaibálla larái toiyarit becá becí baráibo buliyó hoiyé. Yían óiye dé Myanmar report. Myanmar Arakan State hóde zaga híyanore diyan powerful decór nozoror modé becá becí aiyé dé híyanor fúañtara Arakan State or hóde híyanore Mog bagi dhaiye ehónor thaimor modé kobza gorí loi aileyó UN or torfóttun Bangladecór toitta hókumot Doktor Muhammod Yunus loiyóna corridor sector buli hoi zaga ekkán bañdíbolla toiyarit loi aileyó héndilla Amerikar President Donald Trump or hókumot edde China r President Jinping or hókumot miliyóna duní decór hókumotor torfóttun Mog bagire power banai di aiyé dé hoilé héndilla Arakanor bútore becá becí kudurotir tel gas héndilla kimoti sis ókkol duní dece faida hásil hásil gorí loibolla buli duniyar dece ehónor thaimor modé UN loi miliyóna razi robbotor sáñte ham gorí aiyé de híyanor fúañtena Arakan State hoó de híyanoré China de Amerikaye beca beci nozor diyaiyér, ziyánor modé Arakanor modé kudurotir házana beca beci asé de híyanor fúañtena ARSA r torfóttun Mog bagire héndilla power rakíyena tará duní dece rasta gorí ham gorí zaibo de héndilla nozoriya beca beci aiyé de híyanor fúañtena China de Amerikaye Arakan State or modé kodom dibolla duní dece razi robbot de héndilla yó dehá aiyér. ARSA r torfóttun Rohingyar hálot ó beca beci perecani dehá zar buli yó hoiyé. Yián óiye de Myanmar Report. Arakan Times torfóttun hóbor sóiya, foóñsaiya, like, comment, share goróiya, bekkúnore tehedilor sáte cúkuriya. Assalamu alaikum wa rahmatullah.